Di bagasan las ni roha do hami parhalado manangihon haroromuna di bagasan kebaktian Minggunta sadari on. Tapuji, tapasangap ma Debata marhite topik ni Minggu sadari on, ditangihon Jahowa do soara ni bangsona. Hamu angka amanami dohot inanami na nianap Haleluya. Jahowa do partanobatoan ni ngolungku. Tung mida ise ma ahu piaton? Haleluya. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami na di banua ginjang i, usehon ma Tondim na badia i dohot hapistaran na sian Ho i tu saluhut huriam, asa lam rarat jala lam hot hatam na badia i di tongatonga ni hami on. Lehon ma hiras ni roha di naposom manjamitahon hatam, asa lam pita jala lam ganda huriam na badia i. Patongtong ma huhut rohanami mangoloi Ho, sahat ro di ujung di bagasan haporseaon na ture, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu Exaudi sadari on, i ma patik patoluhon dohot lapatanna. Dia do lapatan ni i? Manang manganti marhite goar ni Debata. Ai di na tarsosak dohot tangiang dohot pujipujian do sidohonon goar ni Debata. I ma sahatna. Antong rap mangido roha ma hita sian Tuhan Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. Rap ma hita. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami, jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhamutu jala hutopoti hami molosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham. Jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni panghophopon ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Munsat pe angka dolok, jala humuntal angka robean. Alai anggo parasi ni rohangku, na so tupa munsat sian ho. Jala padan ni hadameonku, na so tupa humordit, ninna Jahowa siasi di ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Amang inang, hata ni Debata na gabe epistel di Minggu Exaudi, jala pesta gotilon do pesta ulang tahun ni hurianta na pa-30-hon sadari on, i ma na tarsurat di 1 Petrus 5 ayat 6 sahat tu 10. Antong, patuturu hamu ma dirimuna tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina i. Torang ma rohamuna, dungo ma hamu, na maotaot do alomuna sibolis i, songon babiat na marauang mangalului sibotitonna. Alai anggo Debata, nampuna saluhut asi ni roha, naung manjalo hamu tu hasangaponna na manongtong i di bagasan Kristus. Pauliulionna, pahotonna, jala patoguonna do hamu, dung jolo ditaon hamu satongkin haporsuhon i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i. Rap dohot sude angka dongan na porsea di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Porbadia, andorang so pabunuan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di pangomoan ni si Pilatus, na mate tarhajar do Ibana di ahu na silang, na tuat tu bona toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana gabe mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria haroan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting, dung tabege tingting. Dung jamita ma annon asa ro annon amang Onrak Siahaan tu jolo. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Tatangihon ma tingting na masa dohot na naeng sipamasaon ni hurianta. Minggu sadari on, i ma Minggu Exaudi, na marlapatan, sai tangihon ma soarangku ale Jahowa. Dohot topik, ditangihon Jahowa do soara ni bangsona. Na paduahon tender pembangunan serbaguna. Marhite tingting on, panitia pembangunan pasahathon tu ruas ni huria na berminat mambuat dokumen lelang pembangunan gedung serbaguna lantai dua. Asa ro ma mambuat dokumen tender naung pinarade ni panitia pembangunan, songon on ma tahapan ni pandungkian sian panitia. Na parjolo, tanggal 22 Mei 2023, i ma penyerahan dokumen kualifikasi, gambar, dohot BQ, manang bills of quantity, yang dipersiapkan oleh panitia sebagai pedoman dalam proses penyedia jasa kepemimpinan HKBP Resort Batu Aji Lama, Pendeta Resort N.J. Sibarani. Na paduahon, tanggal 22 sahat tu 23 Mei 2023, pengambilan dokumen tender manang lelang di kantor HKBP Resort Batu Aji Lama atau kantor panitia pembangunan manang panitia lelang. Na patoluhon, tanggal 22 sahat tu 25 Mei 2023, ima penerimaan manang pemasukan penawaran oleh pemborong di kantor HKBP Batu Aji Lama atau kantor panitia pembangunan manang panitia lelang. Alani, molo adong ruas ni huria, umum ma nian ruas ni huria na berminat laho pantushon tender pembangunan i, rade ma hamu patorangkon songon na dijawab tadi. Na patoluhon, sermon distrik. Di ari Senin marsogot 22 Mei 2023 dipatupa distrik 20 Kepri do sermon distrik na maringanan di kantor distrik masuk pukul 10 WIB. Alani i, mauliate sude banguna na tingki mandongani parsermonan i. Sermon gabungan dohot pembinaan calon sintua sa-Resort Batu Aji Lama. Di ari Senin tanggal 22 Mei 2023, dipatupa resort do pembinaan calon sintua sa-resort di HKBP Pergamos masuk pukul 19, sude ma calon sintua. Tahun HKBP Batu Aji Lama na pa-33 taonhon. Di Minggu sadari on, 21 Mei 2023, dipatupa hurianta do pesta gotilon huhut ulang tahun na pa-33 taonhon hurianta HKBP Batu Aji Lama, Resort Batu Aji Lama. Jala partording ni ulaon i nunga tapatupa be i di ibadah umum jam 8, jala di sikola minggu tonga 7 nangkiningan. Alani i amang inang, remaja naposo bulung, dung sidung jamita, pasahatonta do pelean paduahon dohot gesos, mardalan ma kantong persembahan na pinadalan ni parhalado ni hurianta. Jala dipamasuk disi. Alani dung masuk hita di acara pesta Sian pudi ma parjolo diarahon amanami inanami harentaon ma hombar tu denah na hupasahat hami, jala dison ma ro sian ganup wijk hombar tu panggoraon na niuluhon ni sintua lingkungan, dung i mangihut ma disi laho mamboan silua manang hasil bumi naung tatontuhon be. Dung i mangudut ma sude ruas ama ina remaja naposo bulung na maniop amplop pesta gotilon. Disi ma annon tapasahat dung simpul pelean kantong. Dungkon sahat annon tu acara pesta gotilon, disi ma taparade amplop ucapan syukur di pesta gotilon i. Ruas na tamba. Mamungka Minggu sadari on gabe ruas ni hurianta ma keluarga Riko Sugiarto Sitorus, inang boru Simanjuntak. Gabe huria na gok ma nasida, jala nasida maringanan di Kapling Bukit Melati, Blok D, nomor 114, Wijk Patmos. Dakdanak na sorang na di tanggal 6 Mei 2023, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga ni Amang P na babaon inang boru Manurung, i ma na sian Wijk Kolose. Gugu toktok ripe lahan gedung serbaguna. Boi ma tabereng na pasahathon gugu toktok ripe sahat tu di Minggu sadari on, sian Korintus dua halak, Filadelfia dua halak, Filipi sahalak, sian Nasaret tolu halak, sian Kolose satu keluarga, sian Patmos sada keluarga, suang songon i nang sian Selekop sada keluarga, laos dohot ma nang gugu toktok ripe sian Kor Oraet Labora domu tu ulang tahun nasida. Jala di tingki parhepengon, boi ma tapamanat amang inang, molo tung adong na hurang singkop, na hurang lobi di parhepengon, boi ma pasahatonmuna tu sekretaris hurianta, atik adong sipaoneon hombar tu na tapasahat di parhepengon i. Jala pasahaton ni hurianta ma selamat ulang tahun tu amanami, inanami, angka ianakhonnami, dakdanak posoposo sikola minggu remaja naposo bulung na marulang tahun, mulai Minggu sadari on sahat tu ari Sabtu di tanggal 27. Debata ma na mamasumasu, na mangalehon hahipason dohot ganjang ni umur di hamu saluhutna. Hombar tu acara on, sahat ma hita tu serah terima bantuan secara simbolis tu HKBP Batu Aji Lama sian Pemprov Kepri marhitehite Amang Insinyur Onuat Siahaan, S.H., M.Hum., anggota DPRD Provinsi Kepri. Jala HKBP Batu Aji Lama mandok mauliate tu Pemprov Kepri. Alani langsung ma Amang Insinyur Onuat Siahaan tu jolo on, hupasahat hami ma tu Amang Pandita Resort di na laho patulushon serah terima secara simbolis, i ma bantuan sian Pemprov Kepri. Partingkian on hupasahat hami ma. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo hupasahat hami mauliate ni rohanami tu Amanta Debata, ala asi dohot holong ni rohana boi hita marpungu marminggu di tingki on. Songon naung binegemuna amang inang, di tingki on naeng serahononnami ma secara simbolis bantuan pemerintah Provinsi Kepri untuk gedung serbaguna on. Alai sebelum hupasahat hami, mungkin porlu do pasahaton nami saotik songon sambutan tu hurianta di tingki on. Na huhormati hami Amang Pandita Sibarani, Pandita Resort HKBP Batu Aji Lama. Na huhormati hami Na huhormati hami Amang Pandita Resort Batu Aji Lama, Amang Pandita Sibarani, Amang Pandita Manulang, sude parhalado Resort Batu Aji Lama, khususna huria Sabungan di Batu Aji Lama on, tu sude tahe hamu amang inang ruas ni HKBP Batu Aji Lama. Amang inang, nunga tarpiga-piga hali songon naung taboto, pemerintah Provinsi Kepulauan Riau menyerahkan bantuan tu garejanta dison. Di tingki na lalu, piga-piga taon na lalu, pembangunan ni menara manang palas-palas ni garejanta, dung i adong do bantuan keuangan untuk pembangunan rumah dinas ni Pandita Resort. Kemudian bantuan pembangunan berupa bangunan untuk kamar mandi. Kemudian bantuan kepada Yayasan Pelita Kasih berupa ambulans, pembangunan gedung, dan kemudian pembangunan ni beberapa tahap pembangunan ni gedung serbaguna na taingani di tingki on. Amang inang, sude pembangunan on hupabotohon hami tu hamuna berasal dari APBD Provinsi Kepri. Alai bagaimana pembangunan itu sampai tu hita adalah berkat kerjasamanta anggota DPRD dohot pemerintah provinsi. Bantuan-bantuan tu gareja bukan kebijakan umum yang secara given diberikan oleh pemerintah Provinsi Kepri. Tetapi bantuan ini diberikan melalui aspirasi yang disampaikan oleh ruas ini kepada anggota DPRD untuk diteruskan dalam pembahasan-pembahasan. Hami songon perwakilan ni hamuna amang inang di DPRD Provinsi Kepri, dan secara lugas saya harus katakan, saya merasa dan selalu mengatakan kepada siapa pun bahwa saya secara khusus mewakili masyarakat Batak dan masyarakat Kristen di daerah Kepri 5 ini. Bukan berarti itu adalah politik partisan, tetapi faktanya memang demikian. Kita sebagai bagian dari masyarakat Indonesia, bagian dari masyarakat Kepri, secara bersama-sama mengutus wakil di sana. Dan masyarakat Batak, masyarakat Kristen adalah bagian di dalamnya. Karenanya kami sebagai anggota DPRD merasa harus memperjuangkan apa yang menjadi aspirasi dari masyarakat Batak, masyarakat Kristen secara khusus, dan tentu itu harus dan tidak boleh bertentangan dengan kepentingan umum dari masyarakat di Kepri ini. Bapak Ibu sekalian, pada hari ini bantuan itu diberikan 2 miliar dalam bentuk dana tunai. Ini tidak ada potongan, tidak ada embel-embel di dalamnya. Seluruhnya diserahkan untuk menyelesaikan pembangunan dari gedung serbaguna ini. Saya katakan tadi bahwa kami sebagai wakil dari masyarakat Batak dan masyarakat Kristen, kami coba menggabungkan hal ini. Batak itu selalu berkumpul, merupakan pusat kegiatannya berada pada Sopo Godang. Di tempat ini, berbagai kegiatan-kegiatan masyarakat Batak sudah dilakukan. Kami sudah menyaksikan itu dan kami berharap ke depan gedung ini di samping tentu sebagai pusat peribadatan, gedung ini berfungsi juga untuk menjadi pusat kebudayaan bagi orang Batak di Batam ini, secara khusus di Sagulung dan di Kepri 5 ini. Karenanya, pada kesempatan ini, saya sangat memohon kepada Bapak Ibu sekalian, kepada semua parhalado, terkhusus kepada Bapak Pendeta, di samping nama gedung serbaguna, saya sangat berharap bahwa satu saat gedung ini akan disebut orang sebagai Sopo Godang. Justru kami mengharapkan kelak gedung ini dikenal orang sebagai Sopo Godang, tidak sebagai gedung serbaguna. Gedung serbaguna memang kita pakai di awal-awal untuk menjadi terminologi masuk di dalam anggaran pemerintah. Tetapi dalam perjalanannya nantinya setelah diserahkan, maka ini menjadi hak sepenuhnya untuk menamai apapun dia bagi HKBP Batu Aji Lama sebagai pemilik. Pemilik gedung ini bukan pemerintah Provinsi Kepri. Saya tegaskan di sini, gedung ini bukan milik pemerintah Provinsi Kepri. Gedung ini dan seluruh asetnya adalah milik HKBP Batu Aji Lama. Karenanya, kami sangat berharap agar penamaan gedung ini untuk menunjukkan bahwa ini adalah pusat kebudayaan yang diterangi oleh Injil. Maka kami sangat berharap penamaan gedung ini ke depan adalah Sopo Godang HKBP Batu Aji Lama. Harapan ini bagi kami sebagai wakil dari Bapak Ibu yang memperjuangkan bantuan pemerintah ini sangat berarti. Kami ingin ini menjadi legasi dari kami sebagai anggota DPRD. Pada saatnya tentu kami akan pensiun. Kami ingin legasi ini, kami ingin melihat, kami ingin anak cucu kami juga melihat bahwa gedung ini menjadi pusat kebudayaan orang Batak yang diterangi oleh Injil Kristus. Karenanya, pada saat ini, mewakili pemerintah Provinsi Kepri, dalam hal ini Gubernur Kepri, kami menyerahkan secara simbolis bantuan keuangan, hibah keuangan kepada HKBP Batu Aji Lama sebesar 2 miliar rupiah dan sudah diberikan tunai, sudah ditransfer tunai 1 miliar pada beberapa waktu yang lalu. Karenanya kami meminta kepada panitia pembangunan agar segera membelanjakan yang 1 miliar itu, segera. Jadi, mungkin bahan-bahan sudah bisa dibelanjakan seluruhnya, dan kami berharap akhir bulan ini kami akan menyelesaikan tugas kami supaya bantuan 1 miliar lagi itu menjadi 2 miliar itu seluruhnya ditransfer ke rekening HKBP Batu Aji Lama. Demikian sambutan kami. Jikalau ada kata-kata kami yang tidak pada tempatnya, kami mohon maaf. Kiranya Tuhan dipermuliakan melalui semua apa yang sudah kita kerjakan, kita lakukan di dalam dan melalui pembangunan gedung serbaguna Sopo Godang HKBP Batu Aji Lama di sini. Terima kasih, Tuhan memberkati. Hupangido hami ma haradeon ni Amang Sintua Sitijak, sama jo Amang, santabi ma. Amang Sintua H. Sitijak dohot Inang laho pasahathon cenderamata. Ulos. Tuson ma Amang Sintua H. Simanjuntak dohot Inang. Dipasahat Amang Bendahara ma ulos tanda holong dohot mauliateta tu Pemprov melalui Amang Onwar. Ia, Amang Inang, andorang so tapasahat ulos on, denggan do dohononta hata mauliate tu Amang Onwar Siehan, di naung sepenuhnya mangalehon perhatian tu hurianta on HKBP Batu Aji Lama. Nunga tatitikhon na ari Minggu i 14 Mei, nangkaning pe boi do taida boi sai ditingting Amang Inang bantuan tu serbaguna. Nangkaning nga diusulhon Amang Onwar goar ni serbaguna on ke depan menjadi Sopo Godang ate Amang. Jadi Amang Inang, las ma rohanta disi, laos tatangiangkon ma nasida. Hurianta on manangiangkon nasida Amang Inang. Anggiat tongtong dipangke Tuhanta nasida gabe haba. Siala panandaonta dipasupasu Tuhanta na tajalo. Tontu godang do pasupasu ni Tuhanta na tajalo. Alai boras sian tradisi di Padan na Robi, pesta panen adalah pesta bumi. Marhite pesta panen kita diajak mari pro kelestarian lingkungan hidup. Pargunungan on pe pada akhirna ingkon takemas do gabe tempat yang sejuk, tempat yang indah, melestarikan lingkungan hidup. Amang Inang, i do nuaeng na taida di jolo on. Kenapa ala holan aksesoris sambing on? Na loja do bodari mangkandung on, batang ni pisang on. Tabagibagi ma annon pisang on. Luar biasa Amang Inang. Tu panitia, khususna angka horong parompuan di taon on. Annon godang dope siluanta angka hasil bumi. Naung 33 taon ojak huria on di inganan on. Alani Tuhan, sapala naung diloas Ho ojak huriam on, loas ma tongtong mangerbang. Asa marhite i lam marsangap goarmu, lam tangkas dipangkilalahon ruas di huriam hinaringkot, hinaarga ni kehadiran ni bagas jorom on. Sude ma hami satolop Tuhan. Bagas jorom on do tutu gudang berkat. Asa marsiadu ma hami pabagirhon sian pasupasuna hujalo hami pasahaton nami tu harajaonmu marhite huriam on. On ma Tuhan, naeng patuduhon nami di pesta nami sadari on. Asa laos saur do tumae tu pesta gotilon. Huhalashon hami Tuhan pasupasum marhite angka ulaon nami ganup siganup ari. Boi saluhutna i huula hami, ndang ala gogo do pingkiran nami, alai holan ala panuturion, pandonganion, pasupasu na sian Ho do. Alani Tuhan, tu Tung loas ma hami marlas ni roha sadari on. Manang songon dia pe na boi hupatupa hami, las ma rohami di Tuhan. Jala di las ni rohanami i, tontu tung so adong na marungutungut. Alai sude marolopolop siala ni loasna parsidohot di pestanami sadari on. Padamoshon las ni rohanami sadari on, Tuhan. Patar do huida hami pangantoion marhite kepedulian ni pemerintah Provinsi Kepulauan Riau dohot naposom Amang Onwar Siahaan dison, laho patungkon huriam on, pasidungkon gedung serbaguna on. Alani, Tuhan, pasupasu ma pamarentanami gabe panggomgomi na marsahala marhite hamu menghadirkan harajaonmu di Kepulauan Riau on. Pasupasu nang naposom on, Tuhan, Amang Onwar Siahaan. Tongtong patau nasida, Tuhan, gabe ulaula, gabe habaoran ni pasupasu. Pasupasu nang keluarga nasida, ulaon nasida siganup ari. Pasupasu ma nang hami saluhutna, Tuhan. Tarlumobi angka ruas ni huriam na langsung dope 33 na salpu. Marhite hamu pajongjong gareja on 11 KK nai. Pasupasu ma nasida, Tuhan. Rap marolopolop hami saluhutna mamuji dohot pasangap goarmu na badia i. Antong Tuhan, tu Ho ma pasahatonnami sude rangkaian ni ulaonnami sadari on. Ho ma tongtong na manuturi, na mamasumasu marhite saluhutna i, lam tu singkopna las ni rohanami, pamujionnami holan di goarmu na badia i. Mauliate ma di Ho marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di hamu nang amanami, inanami, pasahatonta ma sian las ni rohanta, parbue ni haporseaonta, pelean na paduahon dohot Kesos. Marende ma hita. Sahat ma hita amang inang tu acara pesta gotilon nomor 16 di acaranta i. Alani taparade ma sude per wijk na niuluhon ni angka sintua wijk. Jala tapaihutihut ma tertib acaranta i. Hamu ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Nuaeng sahat ma hita tu acara pesta gotilon ni hurianta. Laho mangkalashon dohot manghamauliatehon dengan basa ni Jahowa. Antong di bagasan roha na mandok mauliate tu Debata, tapuji ma Ibana, taendehon ma Mangula Hita Jolma. Hamu dongan sahuria, nunga hita jalo denggan basa dohot asi roha sian Jahowa. Taungkuhon do saluhutna silehonlehon na denggan, nasa uli basa na mauliutus, i ma na ro sian ginjang. Dilehon do tu hita parbue ni tano, parbue ni suansuanan, dohot parbue ni angka ulaonta di nasa parkarejoan. Saluhutna i nunga tajalo sian Jahowa. Antong, ndang tama ma hita mandok mauliate tu Debata. Didok hata ni Debata, ingkon buatonmu ma sian patomonan ni sandok parbue ni tano i, na dapot ho sian tanomi, naung nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. Jala pamasuhonmu do i tu bagasan ampang, jala boanonmu do i tu inganan sipilliton ni Jahowa Debatam, bahen inganan di goarna. Ingkon burju do lehononmu parpuluan sian nasa gogo ni tano, boni sinaburhonmi sian saluhutna tugu di tanomi ganup taon. Antong, taruhon hamu ma sintong parsapuluan i tu bagas parpeopan, asa adong bohal di bagasan jabungku. Jala unjuni hamu ahu taringot tusi, ninna Jahowa Sebaot. Manang so ungkaponku di hamu angka pandiloan ni langit, jala mangusehon tu hamu gabe maradu marlobilobi. Amang inang, mangarade ma hita, borhat ma hita parwik niuluhon ni angka sintua wikta be. Laos marende hita, na parjolo Sai Lekop dohot Patmos. Asa mangarade. Langsung ma ro, Sai Lekop dohot Patmos. Mangarade ma remaja naposo dohot Epesus. Remaja naposo dohot Epesus. Mangarade ma Kolose dohot Betani. Kolose dohot Betani. Mangarade ma Jeriko dohot Getsemani. Jeriko, Getsemani. Jeriko, Getsemani. Mangarade ma Efrata dohot Nasaret. Efrata dohot Nasaret. Jakarta dohot Nazareth. Mangarade Sion dohot Galatia, Sion dohot Galatia. Sion dohot Galatia. Mangarade Pilippi dohot Korintus, Pilippi dohot Korintus. Pilippi dohot Korintus. Mangarade Filadelfia dohot Galilea. Filadelfia dohot Galilea. Mangarade Judea. Tapaihutihut ma tarti acaranta i di halaman 5, amang inang, bagian parpudi. Tadok ma mauliate tu Jahowa. Ai pardenggan basa do Ibana. Ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana tu hita. Nunga tapasahat siluanta tu huriana songon parbue ni angka na taula. Antong, tangihon hamu ma hata ni Debata na mandok: Alai marhuaso do Debata mangusehon saluhut asiasi tu hamu, asa sandok tuk situtu di hamu, jala marlobilobi hamu laho patupahon saluhut ulaon na denggan. Antong, taharinggashon ma manghobasi huriana di bagasan dame, sada ni roha dohot holong ni roha. Jongjong ma hita jala marende ma hita. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mau diutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami pardenggan basa na sumurung, na ro do hami tu joloM mamboan pujipujian dohot olopolop. Mauliate rohanami ala dipasupasu Ho na huula hami, gabe jumpang hami parbue sian hauma i dohot sian porlak i. Las do rohanami nuaeng mangalehon silehonlehonnami na denggan i tu Ho, na laho pasangaphon Ho do hami ala ni pangaramotim di hami dohot di angka ulaon na huula hami, jala malua hami dibahen Ho sian ragam ni parmaraan. Na hurang tama do hami nian manjalo asi rohaM na godang i, ala jotjot hulaosi hami parentaM. Sai sesa ma dosanami, jala unang jujur pambahenannami i. Sai togu ma hami marhitehite silehonlehonMi, asa lam paubah hami roha na so hasea, jala huihuthon hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa hutanda hami godang ni silehonlehonMu tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate. Sai urupi ma angka na pogos dohot angka na dangol. Unang loas mate antor raparon manang ise na mangkabiari Ho. Sai tatap ma na haleonon, jala suru pangurupi tu nasida. Sai apoi ma angka na mora, na duma, asa dilehon tu angka na hurangan. Sai pasupasu ma hataM tu rohanami, ai i do hangoluan ni tondinami. Sai paingot hami di ujung ni langkanami, asa unang holan hangoluan di tano on hulului hami. Alai togutogu ma hami, asa huparean hami hangoluan dohot arta na so suda silehonlehonMu tu hami. Sai pasupasu na manggomgomi hami dohot panguhum ro di angka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa diuluhon nasida parripena i tu angka ulaon na denggan. Sai paringgas hami mangula ulaon, ai patikMu hian do i, asa lam moru bilangan ni angka na jungkat, jala lam tu toropna parasi roha na pasangaphon Ho. Sai boan ma hami sian rura hasusaan on tu lambungMu, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Horas ma di hita saluhutna. Ia amang inang, hundul ma hita denggan, langsung marudut do ulaonta, pinasahat ma langsung tu panitia, manang tu MC, tu protokol. Langsung ma hita. Satu. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma, selamat hari Minggu, selamat pesta. Di hita saluhutna, informasi sian panitia, asa tabereng ma songon acara na adong di hita. Asa taihuthon ma annon sesuai acara naung adong di hita saluhutna. Na parjolo dung simpul kata sambutan, langsung ma hita tu acara ulang tahun. Acara ulang tahun, asa tu jolo ma annon saluhutna, i ma na pendiri gereja. Nang songon i na marulang tahun. Dung simpul i annon, sahat ma hita tu acara na mangihut. Molo pe adong tortor, amang inang, andorang so marsipanganon, di rohanami antar songon on. Asa boi simpul ulaonta on manortor jam 3. Ala godang angka na naeng partangiangan dohot angka lan na asing. Di informasi di hita saluhutna, di na manortor annon, asa di angka na maminta gondang, nang songon i di parhaladonami, tortorta na parjolo, gondang mula-mula, gondang somba-somba, gondang liat-liat. Sahali ma mangaliat. Baru ma gondang olop-olop, dung simpul i, gondang sitio-tio, dipadomu ma tu hasahatan. Mangido maaf hami panitia, amang inang, ndang hansit manortor. Bulan 11 ma hita manortor puas. Dua ari pestanta di bulan 11. Sahali nai informasi di hita, di na manortor annon, setiap lingkungan, na parjolo gondang mula-mula, gondang somba-somba, gondang liat-liat, gondang olop-olop, gondang sitio-tio, dipadomu ma tu hasahatan. I ma informasi sian hami panitia, amang inang. Olo do annon andorang so marsipanganon dope, nunga simpul hita tortor sahat tu nomor berikut Getsemane, Nasaret, manang na Betania, Epesus, baru marsipanganon. Pos do rohanta jam 3, clear do ulaonta on. Alani i pe nga i dia ma panitia, nga i dia ketua panitia? Nga ready. Alani i pe amang inang, andorang ndang tamulai dope potong kue, asa parjolo ma kami panggilkan. Oke, baik. Beli Vanilla pergi ke Tanjung Uban. Mari kita dengarkan panitia menyampaikan sambutan. Tepuk tangan. Panitia parompuan, ya. Parompuan do sude panitia on. Inang Nurli boru Manurung. Tepuk tangan. Ya. Horas ma di hita saluhutna, damang dohot dainang. Iya. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa. Ala dilehon do di hita kesempatan marpungu hita di gedung serbaguna on. I ma na merayakan ulang tahun ni hurianta pa-33 taon on. Dohot pesta Huta Gotilon. Na huhormati hami amang pandita resort dohot keluarga, suang songon i ma nang amang inang full timer dohot sude parhalado nami. Dohot hita sude ruas ni hurianta, damang dohot dainang. Molo pesta gotilon, ulang tahun sisahali on, songon na adong do saotik perbedaan sian taon-taon na lewat. Jadi memang hami songon panitia, adong do hami 35 halak, dua per week, 16 week kali dua, 32, tamba ma ketua, wakil ketua dohot sekretaris, hira-hira dohot bendahara, 35 ma hami. Amang inang, 2 bulan satonga do takemas pestanta on. Tanggal 12 Maret hami dilantik, sadari on ma pestanta on. Godang do hambatan manang angka hata na masuk tu hami panitia, songon na nidok ni amang pandita sinangkaning, ai na godang ma i, tu dia annon i. Jadi amang inang, setiap kali ada kegiatan, sudah pasti akan kita buat semua teratur mulai dari awal sampai akhir. Pos ma rohana. Sude tua dari jolo on, 90 persen na martua. Holan 10 persen na martua. I pe, na martua. Jadi amang inang, tabe ma dekorasi ni gedungta on unik, cantik dan menarik. Ndang ala hami angka ina panitia. Alai adong sada ide sian hami, boha ma hita mambaen terobosan-terobosan baru asa unang membosankan. I do sonari, nga godang nuaeng kegiatan-kegiatan na membosankan. Misalna, boleh didok waktu pesta gotilon, ulang tahun, menortor, selesai. Molo hita, ada beberapa kegiatan yang berbeda dari tahun-tahun sebelumnya. Mudah-mudahan amang inang, sadari on betul-betul hita marlas ni roha mamboan angka na niulanta i pasahathon tu huria, jala tabaen ise ma angka na membutuhkan. On do angka amang inang. Jadi, molo tung adong pe annon acaranta on na hurang lobi, mari kita sama-sama memperbaiki. Alana setiap tahun do ulang tahun, setiap tahun do pesta gotilon. Jadi, alani i, mari kita lihat apa yang harus kita perbaiki supaya dia jalan-jalan di tempat. Anggo hepeng do, nangkin sungguh berbahagia di hita. Haroro ni amang umak, baen amang umak, holan jongjong son 2 M. Melalui Pemprov, melalui amang umak. Memang mulai sian na jolo, torus do hita dibantu amang on. Makana molo hati tidak pernah lari dari amang umak. I do. Songon i do rohamu, songon au on. Alana nyata do. Anggo hepengta mungkin 2 M, nga repot hita i. I do kan? 1.600.000 do WTO pe, hita nga repot. Alai puji Tuhan ma. Mardalan do denggan. Alai denggan be, angka hubunganta, komunikasinta. Mudah-mudahan ma tutu di tangiangta, asi roha ni Tuhan, pangidoanta, sude angka full timer, parhalado, ruas HKBP Batu Haji Lama, dipasada roha dohot pingkiranta, bagaimana kita Jadi, mauliate ma di sude tubu hamuna. Molo hubereng songon ketua, setiap utusan Perwim mendukung do sude. Songon on do diri nami, songon on diri nami, luar biasa. Na dua ari on terpantau muse media sosial. Angka ibu-ibu na sian Jatinangor, Pandita, na laho lagi belanja menurut buah. Dipilih buah yang terbaik, dipilih buah yang termanis. I ma na di jolo on. Molo tung dapot tapian i, hari ini kita mendapatkan buah yang luar biasa. Molo sadari on dapot buah yang manis dan luar biasa, ke depan terus akan didapatkan buah-buah yang manis, karena Tuhan akan terus memberkati kita. I do angka amang inang. Setuju do hamu kan? Apalagi di Filipi, wah, luar biasa. Alai ndang jalo di Korintus, luar biasa di Korintus. Ndang jalo di lain, 13 i, semua the best. I do antong. Maka bere na tinggal, semua berkejar-kejaran. Ndang adong nangkin na mardalan tu jolo i na so senyum. Na biasa ndang senyum pe, sude senyum, bereng hamu do videona i. Ndang adong usaha. Luar biasa. Jadi, on do situtunta, jemaat HKBP Batu Aji Lama harus bersatu dalam hal suka dan duka, harus bersatu supaya apa yang kita impikan, apa yang mau kita dapatkan, Tuhan berkati dan Tuhan berikan. Jadi, amang inang, sebelum hupasae hata sambutanhon, tong do perkenalhononku diringku. Adong dope ra hita na so mananda. Ia au, amang inang, Doktor Anda Nurli Manurung. Ketua Dewan Diakonia HKBP Batu Aji Lama. Marencana do tong hami, amang, asa huihuthon hami jo amang on membangun, memberikan yang terbaik untuk masyarakat dan jemaat-jemaat. Molo asi roha ni Tuhanta, ala kebetulan, 35 tahun kami berkecimpung di dunia pendidikan. 15 tahun na guru, 20 tahun kepala sekolah. Tahun depan 2024, purna bakti ma sian pendidikan. Molo asi roha ni Tuhan, naeng adong nian rencana nami ikut pesta demokrasi di 2024. Sian Dapil Sagulung, tujuan DPRD Kota, Partai Perindo, nomor urut 2. Tangiangkon hamu au, jala urupi hamu, pilih hamu, molo lomo rohamu. Mauliate, Tuhan memberkati kita semua. Tepuk tangan untuk halak inang ketua panitia pesta betino dan ulang tahun. Iya, jadi sesuai ada BP, BP. Mohon tenang. Ada mau digeser? Mohon digeser BP 1680 IG. Maxim. Mohon segera digeser, mau keluar beberapa mobil. BP 1680 IG, Maxim. Boleh, Pak. Mauliate ma amang inang, molo di acaranta nomor 2, i ma borhat-borhat tu angka utusanta, alai sesuai permintaan angka dongan parhalado dope, parjolo ma potong kue. Alani i asa mangarade ma potong kue, parjolo ma pandita, asa tu jolo ma, dohot full timer. Amang Pendeta Manullang, undangan atas nama Amang Onwat Siahaan, di jolo ma amang. 11 KK, pendiri gereja, asa tu jolo ma amang inang. Na mangihut muse, asa sintua lingkungan, asa tu son ma saluhutna. Sada ma utusan kategorial. Sude kategorial ama ina na pos